Hengke faika ang te kaisa katal video tubui norong ni bakhano tongthok marana bagai tini ang norong ni bagai tubi faika belai khano naithok masamung norogom ti masamung dance india dance rogo phano no gya khona neng kaisa masana kereng borok hengke o masamung tanaidi tangi hinmale neng omo nugma ulo nini sak bising ni dancing talent lachi jagai tai ongkhorna soiglak je naina musung nai rok hengke faidiani logi te norok ni mokol bai bakhano dekhei bai khaina di tangi hinmale jagani lori thangmano tabuk jorano magna khaya oi faidi cheng चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ tongadi omo tamo bisma da sajak te osala tamo bolong bising ni daung khor phai o khina rok musung jage hap khana ta oi khibai khada I sar I akondo action Cameraman osalani basak khaksa sai paikha tamo cameraman nesha khaijak nongna abage nom tei hai hengkele nesha mukti kendro so thana nango camera romna sakang ang bini kahamni bage no sau ulokhe huskeri ngai camera ro yakni keple thangke bini se loss afro nok sarkona asugi makap khe saimanana high pressure takhena di oya loiti o berikhe belai no kosto situation no sir rok sotonja khana yak paralyze na nai tongkha omti durbol borok rok no bahai masari tongkha ba masa ba bisma sajago tema sekhe yak ni sir thenya naijak yang cameraman bo nesa khaijak o bhai akon faidi tabuk ang norok ni chere fru ni kok rok muito manri riwana kisa cherai fru school piti ma khaigana bla jotono of physical training hanmani hengkhe piti khai fru seng tamo khai Oi, chayakho, tewaisa 1 2 3 start 1 2 1 2 omti no khaina bla o sin nugui norok cherefru ni kok muito man kha hangke borok no blab hamba yafaro cherefru ni memories rok muito man rima bagai abe sale sorry ano na karsidi faltu jok khaima bagai oro belai kheno moja ni kok hangke borok ni scene rok borok ni background uklok te track rok phai pheri rekhe ses tabuk norok khanane bridge masakele nini tamong khaba nei hangke faidi ang norok no tebo jaga naithok funugana ako norok ano sagradi norok omti step rok nuda nukha hangke comment khai sadi tangai henmale ang nugya kho fiaba no khudi rokhne samung rekhele geseng khaire nai haisi logi gan tami mar naita Tei kaisa kok edit khainai no bisram position no salute norok saifano da mankha o bichitro editor norok no kutias nam paikha mokolo durbin thepai mokol filigya khlai o sin no taiwaisa naidi Rengkhabla tebese copy paste khaina sukha biniom bo thik tong haisi tabuk norok o sin naidi uklugo sijak admission going on admission choli tongfu borok torote admission na thanya omose oro kes gan tamai tangnung ya kes hai re norok tabuk sik jora je sin nukmani among kha आम जिंदगी tabuk ang norok no funung nai मेंटोस जिंदगी Tamo tanggyomo mane kubino borok tai jaga manliya bo mahapurusom ti jaga tubui phaikya masarina bagai o bhai beri bo juta kaya takadi dahane mana khaijak sidu pathor gura yakmo hapke saimanana oro se bisma kolsa o jaga nasik naidi horo hangke sirok thuna jora khina siteina omokhe bat chiredi borok bo waise oisu buji khnable aro se juta kere masai tongo toba tabuk faidi te kaisa sin orokhe borok ni bagai stage katal snamai kalangmani ang stage ni mung salia du dorba makana ano chuya asakasi basai masalaisiu omuni sukhe bo tamo khaina nai tamo shokti men ni rukda ka phajak guri uida birna nai hungkhe norok tamo wansuk tong borok ni मेंटोस जिंदगी paithangka ihi tabukhe letri nuklogo khi hakor sakase masalaisiu takhena di okormoti sabose daki hudda bahai mana mandrop aro masai tong di hinai toba sabosi motom jagi fan tong mano borok hai borok ni khi hingke aro bahai motom rok nai paimani ulo borok tabukhe phaikya boro nijani building ukluk ni bolongo
oro se bisma kolsa khakla felsa hai no se bolong bokhe pen bising tei te bokhe rignai bising te habjaka saiman naita o bisma kolsa khakla felsa ang tongfru bolong bising ni anaconda ongkhor phaike अभी मजा आएगा ना भिड़ो Uff, borok no stage rok fan bagay residi kaisa. Te kaisa kok, noro kuno video behind the scene rok nugyana. Haifano borok ke funuka. Faidi amo no bo nailena. Amo bo मेंटोस जिंदगी no. Mane behind the building haitai ko building uklok ni sinya de bamo. Amoni ulo hongkeno borok ayang ni himi faileu hongkeno video pai alka video rogole paifru thangma se funugu haifano borok buini sai juda khaina bagai paifru entry rekha akon tangai ayang ti phaika yang bolama tonglasa o oronok oro borok amtei sibla sorry angkha asakeno mathak sinai hambai video nai ma bagai video hamja ke like khaidi subscribe khaina musung ke subscribe bo khaidi norok ni musung tei malai laine te kaisa katal video tata bye bye stay safe